man. Venda. Bari mi. Robo. Right, Ramanda, Ramanda. Eh, Robo Ramanda. Kune. They say I must give you. They say they want to see you. Hello, Kosi. Are you Kosi Nation? We're going to make you guys proud today. Hello. Danke. Munga. Di bonjour. Di bonjour. Salut, ça va? Je suis avec Munga ici. Oui, c'est Munga ça. Ah. Parlez la français. Oui, tu es là. Hey, on va m'aller, oui, je m'y a couloum. Hello. Hello. Ninja, ni makaya. Oh, bonjour, je oh, cool. C'est bonjour. Bonjour. Comment ça va? Comment ça va? Ça va, ça va. Oh, yeah. Hello, papi. Hi, guys. Hi. Barra. Yes, sir. Thank you. Udiana, mouwe. Epai, bom dia. Fala aí, família, vamos! Happy Nessan! Tudo bem lá? Tudo bem lá, ali cá. Que nem aí, que eu vou mexer, mas antes. Eu vou te abrir logo um pouco. Achei. Thank you. Boa, boa, ali, boa, Zulu. Que boa, Zulu, ou me culume esse Zulu? Culume esse Zulu. Ah, o Ning, mas que chapa de lengua de zegar o velho, ali, bom. Sapless friend Shangani. Aula Shangani, que estou. É, mas Shangani tonga, que enjoy one, que. Se eu não tenho, não tenho aula sujo, lá. Lá. É, agora só, não.